rasa sarangan pajengkeun seni kagungan gadis tiadat bangsa lorasor darat jatna lebat kata manten badaya nu jadi ciri badaya nu jadi ciri bangsa liar dan teman seni Sunda Padalarang mere contoh jelatikan tingkat yang menyenangkan pembangunan Allah ngerasa timbul simpati kadangkala diturunkan sabab dari kota sabab dari kata aturan wilujeng tepat jangan baris nandangan pajak ngajong-jong seni pamari ngeraya pari kuat nanangan kariweun diwajib didama-dama orang asida mulih dipiamama dipupusti pacuan mulai kara buni rupi nang gagah kami sanes no kaduna kami sanes no kaduna minangka tanah pangwari sangkana wujud harapan mamurut tina kadilan berjuang lanjiran pilari ridho pangeran Allah jalan kasaluyuan siapa pahit sama manis minangka tanah pawari jalan kasaluyuan jalan aman kasaluyuan topeng wadahnya tisara badaya tanang ibi ile dipiri korupi gending dibiriku rupi gening di pasien bariri sini namakan sini nak ngadong pepeli nganung pepeli ibe adewi no direngka kini tas rengka sujana reka-reka sujana gamala laras salendro suci bersih tanah paria salah reka pala mata klujung hitarada iga wawaloyo mirip kepat ate kaku lapuku para tasdimu hayang inga galeongna godok inga wiramana batake kuimut na dang dalang dakut tingkah na hayang galeongna godok inga dawirama batake keimatan
logo tanpa lama daya kara rek semarang logo ngadong tanpa gagal lain logo gagal gayanya gaya kadang tinggal wiramana matak dong kemuna kurang lepas dadara geting kauna hiji dua tilu opat lima genep tujuh delapan salapan sepuluh 11 12 13 14 15 paling juru iping kaiji ku ne upi juru iping kadua ku neng pensi nuka tilu neng neni nuka opat neng sadaya nanti rombongan nomita tea kandang kaiji ku jang ade kandang kadua ku jang cumi tukang rebab mangkus jeruk kawin jadi raya nanti rombongan nomita tea sadaya iringan yakin kami jangan kesana kau nanggu dia bisa parakan ilahi naunam ranca bermitaweran lain-lain pak jadi di mageran tungtulan gondang di kalian sejajampan kurang hidup melandang hidupnya pola sumpah lagi sama lagi banjar diremekin dua anak pamugi alona ganjar nyalameun sadayana melaksana paling tangan pamalian pangalusna sana jadikan pulang kasaya ngapusna seni maju seni wati boga pancen anu pasti ngawangun pamantan janten juru panerangan mugi Gusti masuci natayungan kaumatan kanu sae kanu awon sadaya dua malukna negeri Bandung gawalan junaya kana nadago kaparaho nada jaman hampuran
seni anu tradisi ayang-ayangi wong dua ayurang duku seni budaya Sunda ingkang anu abdi kula pati diarayan ingkang anu abdi kula pati diarayan iya sauranira tandana panjang senengi sabda uninga senengi sabda uningalawa saunirat anana panjang sinenge sabdaya dinga wis mama wala bakti dening asih ya deni asih ya kang asih ajak ketara ngereueuh bari nigre sanajan bari sorak serak ya da ieu maka hoyong kedah dilaksanakeun sakitu we buktosna sakatiasa sim kuring keun we isuk mah kumaha isuk we cu tikawit ibingan karawitan badaya dipungkas ku dengkleng parantos rengse oge kaul ti akang mangrupi kakawin sakedik euda lain hayang loba lain bagian ongkoh di dari bagian ngawayang mah puguh deui da meureun ngawayang da ieu mah kadar ge mapag bapa hajat kali ibu nganggo kakawin cobi ayeuna jengkar anu garilis sok sanajan capek wayahna angkir bapa kali ibu hajat kapayun sorah urang papa ke dia kecawenan jua sekali kedang acara banyu milih menang sampai abdine bola balik gunung
taman Banyuwangi pajengkeun seni kagungan warisan penjaga orang wajib di wajib di nama seni Sunda Padangan mere contoh dengan tiga direksa di nama di nama jemat paripi temu di kasenian pamilkeun ngalenyepan ngawitan bukan lagu-lagu anu asli sanes ukur resepan tapi ngajak kasaean dina pagalan seni dina pagalan seni tututunggulan ngona di kawian sejajampan dang tomo pirang deui jang kawikan tetrian oge salajengna diaturanan ibi kapayung sabada ieu sim kuring sapara kanca bari ami tungkur ti panggonan salira tututunglan ngona di kawian sejajampan pangraksama pangraksasa daya jadi ciri anu pasti jadi ciri anu pasti dina pagelaran seni iring olahraga budaya seni Sunda anu asli orang asli muli walau biung dina seni gentrik maka narik perhatian gentrik baca sebut seniman gentrik bos jamet kalakuan gentrik pakai baju tata malam hayang disebut gentrik ditanya tara nembalan hayang disebut gentrik bos jamet kali teteh na plastik hayang disebut gentrik kakawihan lagu barat hayang disebut gentrik telerci kopi pahit kabeh kula warga berencana kabeh pajak ate program negara kabeh
pangan Yora asup kabeh bogana cukup dua Yora asup kabeh anteriwe Yora asup kabeh rumah tangga pasti bagus Yora asup kabeh Hoyong daun hiris cenah Bapak Hajat daun hiris cenah pangkus tetap dada pajak buru di pisang gerai pajak tewae ate goreng malah benar di pemodon daun iris saksina dongeplong kejo aduh panotan apa hajat diantosan di bareto nanti bareto daun iris Mas Jame kemana tuh yang karone kemana yang karone genda ayah tadi sisi ayana di sisi empang panutan imo ang maman basakuri atong nyawang aboyo aduh waktu mitina hati jadi kecewa cewa Gabi bita aboyo daun iris bas jame sisi kawir daun iris sisi kawir nempel aduh ampun bas jamek dewe kelip tete takdir ete barang dipoki barang pati abdi temah bas jamek kali tete boleh istiar geni
Sulaya kurang seda muli Bano tanda bela panutan tamelar dina jangan ada kameramen rumah daun iris sisi kawin daun iris sisi gawir popo wasan dan bila bikin lami badan tema orang sida moli tambah tonggal aduh ampun servisan gogo sorosan kapayan cenah bos jamin ayah daun salah iris jenah tiri kumaha cenah ya abuyung ayah oke amama hiji waktu kuring janji jang yasi mimiti kesana iken birai sanes kanggo hariwa bongan anjing ujoleda wayana anjeun wayahna sing sabar anjeun ngantosan sapejo gara-gara bos jamek kali tete lo jadi datane samping abuyung jadi jadi kebayang sampai hijau gara buyung rojak di lamunan gara tepung bongkaran rak-rak kasih cinta doa moal lontong bola sambil hijau
jiri kasih doa Sora kapayun Kamelan cedai kangen Mukun kita hati beli Sanajan di papalerki Kekalahan kang imongan Sanajan di papalerki Awas Tae paler Gerinatu Ngalang layu Kekedimu ruka bingung goresan hati selawasna dan tangan nah ayak kene kan dedekatina lewe hade yara mapisah wae yaretna batin bimo kok karo masa kira padete bimo nada jang dosa kurang asila muli jikana matiasa sasaran deui lawi hade nyawara tapisah wae tapi karasa kadodo selera angin peti bang nepikan iya goreng rangkolan ngadalkan hati katina garap anjeun ngancik tina sate goreng mong ngajaka ayeuna kantor awasna depan atas sedang gojang kapok latisna nalika ngopi hadiri tengah beting daun hajuan anu kata baku angin sigana ngagopaya diri kuring sorosor kapayun Jelemok daun kaku ayat cenah Bapak hajat daun hiris ka Bapak hajat di kota Bandung Gusti Allah Mahagung Urang wajib dipunju Kalapa di Gunung Gede Sayang piit kauruan Pemuda kudu rancage dina alam pangwangunan
Ayah waca kok cerita ngabrakan nasihatena itu tutu bulan dona kawian sejajampa di kawian sejajampa hujan gerimis muruput basahan damis ramai citangis semagruk hati ngalangis sasaitan saksian kawas unggas mitinang tibarang pangki sengukur mawa kasedih ku harianan anjan dipisan di tangan sanajan hati letik mata mikun no akhirana kokiu kawas unggas gerina ku ngalang layu pilale muate kiwari geus kemalire sugan tea kang teh nyami cinta horeng anjeun buktina medua cinta pilale kiwari sewang-sewangan sugan tea anjeun teh nyami heman ayo nama ngan seukur taninengan loba duit udah rider mapayambur siga mandor no penting mah asa kasohor eta teh angjame bajidor sohor regegna bajidor sohor diri kaya sinden menor mentago rek ngabajidor nyawer sinden eta teh ngarah sohor duneng yuli bajidor beak duit ngarah sohor bajidor nyawer sinden eta teh ngarah sohor duneng ibi bajidor beak duit kopangkat kendor bajidor nyawer sinden eta teh ngarah sohor soraci budaya kesenian ini ya jasana sanes lumayan okoni anu hiburan ngarakitkeun dodoluran temu di kesenian pamilekeun ngalenyepan sanes ukur resepan tapi nutun adilan bayu-bayu kinayungan cacala
sarangan majong karo seni kagongan amaman seni kagongan seni sona boyong seni sona keturunan warisan pojangga orang bayu bayu ginayungan cacar gunung bilang orang bayu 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 ginayungan bayu bayu ginayungan cacar gunung bilang kadang anu moya tang tosur gogodana pahajan gogodana tapi dia kadah kaba gogogoda walaiba walaiba serah kapan Kemajulah kematanyu, kemajulah kematanyu, kemasa kajeng donoman, reksa bulan, reksa bulan, reksa tahun, moa wale di atosan. Celom kurunyut arian celom pak kurunyut dei mawapan rupa celom kiriwil arian celom pak kiriwil lunga kecembung lunga kecembung mangalem kukumul amul-amulan baingan pantai nyangut jejer panon keponu mandi ombak laut mereda harin mangga gerak tuang gerak raos tangguh dedein mangga wisik epan jangkir baca di langkung epan papata di pelong kepancane kalah di delek lecop pada dana bolonco hari ayo ko sepi digalea ku karemo ditembak ke manggo senjang ditembak senjang digaleo daku karemo digaleo ku karemo daku karemo digawe sawah angel tamara banyonane dorong digawe sawah angel tamara lakonane
langsung ke Majalaya. Janura gunung sakulon Banjar Patroman. Kadingaren bagus kasih tekane. Anang-anang si mega menu rangili masih suke. Tega nyawang ora tega nunung kelingan kebecikane. Ala iya ya gunung sekolah Banjar Patroman. Ketinggalan wong bagus ya sik tekone. Bisa sekali kadang jero banyu milih. Padahal satering balera hati ini bola balera. Gunung-gunung di kawasan nangil teman banyu nangis. ala iya Gunung-gunung di kawasan nangil teman yang lakonan. Lawanan sebagai mandung rangkili apa sisike. Teganya orang tega todong nyaringan gabacik hati. kemaculah kematanyu kemasaga jedodoma kemasaga jedodoma. Wis kena dipinasti mapan baya wis kena lara. Ngeling bagai Ala iya rakyat saya pasang rakyat saya pengawasan. Rakyat saya pengawasan pajak. Rakyat saya pengawasan. Tole simpang nyolok duit. Kada duit pajak jalan baik telah sipon malas paring sini pajak. Ora duit jalan baik paring kancane. Tole tole ade lomo ane lumu Damarana anak putri gae. Rumah jaga
asal pola basilan kokoda coba menurut rumah tangga sakake saklode rentan diserahkan tapi dong harap nyawas lain wanita tong syok ngadoja ngakugong gegogoda gak susah gak sabar rumah tangga kepaya salah ki gak ngerti hati hemat tamai ngapain serangan batang apa sehat duriat dapagat asal wala basilat kegoda coba menurut rumah tangga lagi ngaroti banding hemat tawai ngopan sarangan batan bapak sehat duria tabakat asal wala basilat Banjar kota idaman kota tenang asri mandiri kota resmi tambah nyari mantap betah narik hati Banjar kota idaman indah damai asri mandiri kota resmi tambah nyari mantap betah narik hati Banjar jadi sisi pemungkungan zaman di mana-mana numarana petenir pakasaban nu ilah harapkan orang usahawan Banjar daya mandiri jadi kota nu resmi tata harna pangwangunan nu dituju ke arah harja kota idaman kota nawe asli mandiri kota resmi tambah nyari mantak betah narik hati Banjar kota idaman indah damai asri mandiri kota resmi tambah nyari mantak resmi narik hati Banjar jadi sisi pangan pemungkungan zaman di mana-mana nomor nanti biar pakasaban no ilah harapkan orang usahawan akalari ayua ayah baik deningalaga atur nuhun ka cucun juna uyak Gus tos asik sebelum aku tahu apa artinya cinta terlena ku dibawanya ke sana setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya aku rindu katakan padanya aku rindu oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu beginilah hidupku sendirian bagaikan petualang mengang
pengangguran. Aku mau kerja keras banting tulang agar aku dapat uang untuk makan, tidak kelaparan. Beginilah hidupku sendirian, bagaikan petualang pengangguran. Aku bukan minta-minta dan pengemis. Aku kerja cari uang untuk makan, hidup ASEAN. Badanku sehat, tubuhku kuat, sanggup bekerja, sanggup mencari. Tak kena panas, tak kena hujan, asalkan aku dapat kerjaan. Oh kerjaan. Badanku sehat, tubuhku kuat, sanggup bekerja, sanggup mencari. Tak kena panas, tak kena hujan, asalkan aku dapat kerjaan. Oh kerjaan, ku tak mau jadi petualang. Awe, ayah neng rindu si cantik. Ayah kene Janur gunung sakulon banyak patroman, kadingaren wong bagus kasih tekane, wong bagus kasih tekane. Anak-anak si mega benung rangiling ambak sisike mega nyawa ora tiba nunung kelingan kemocikane lah. eling mangka eling rumingkang di bumi alam, rumingkang di bumi alam. Janur gunung sekulon banjar patroman, kadingaren wong bagus durung kelakon. Indramayu kota iyu, Bangirama ake wadine, Bangirama ake wadine. Ali-ali ilang matane, ojo lali karo koncone, ojo lali karo koncone. Sorah roke gunung Soyanya kibanyak bangunan kamu daya jaraga guna gede Bandung ya malaja naya gana ya malaja naya gana. oi eyo gara-gara aja, gara-gara ibu aja, iya badan dari rok gelis, gara-gara pengantin
jangan tung rasa selalanjung gara-gara pakoyo iya biayong napanggan anu mana gara-gara bapak koyo digigir diharusin ditilik digigir lagi ditutup diharusin anu mana bapak koyo kapayunan kedapat anu mana bapak hajat etang pagawalan ira gua banon dari pahajat aduh alaiya kapayunan Bapak jat geni kapayunan mana bong teuing gara-gara pahajat aya ucap paribasa kacang cilik kacang cinong kacang panjang gege bengan gara-gara pahajat eta nu mana pajat kapayunan etang pajat pakawalan disuai-suai cenah pahajat anu mana pajat kapayunan ira gumanon hari sakantena cenah sareng ibu hajatna anu mana pajat kapayunan mana bong-bong teuing mana tega teuing ira gumanon dari kapayunan sakedapan papajat papahajat aduh alaiya abon teuing teuing klarianin aya cenah bapak koyo oke bapak Daryo cenah nih anu mana ditilik digigir lagi gara-gara bapak Daryo di sawang di tukang lanjang gek diuk asa dikuling gara-gara bapak Daryo bapak koyo ya jong nangtung asa lanjung gek diuk asa dikuling hatur nuhun mal sareng ibu napa mal sareng ibu mana ibu aduh alaiya hatur Jonantung asal lanjut lempasa gunungan along kewan gantos tega bapak para mana gara-gara bapak para aya ucap paribasa deui kacang cilik kacang cinong gara-gara bapak paraman eta nu mana bapak paraman kapayunan etang kekawalan anu mana bapak paraman kapayunan sakedapan etang pakawalan ieu banon dari anu mana bapak hajat waleh kapayunan aduh alaiya kang bayunan bapak hajat cenah malah kapayun cobi geraka payung gantos deui gara-gara bos jamek sareng teteh sakantenan wae anu mana gara-gara bos jamek
ditilik digigir logik disawang ditukang lejang gara-gara bos jaming eta kapayunan bos jaming kali tete kapayunan eta bos jaming eta pakaolan anu mana bos jaming teh eta pakaolan mana abong-abong teuing mana tega teuing ya dioyong napangkeun anu mana bos jaming teh sakatanan kalau teteh aduh alaya kapayunan Bapak hajat kapayunan sakali deui ka aya ucap paribasa kacang cilik da kacang cina Pak Hajat tangkatan sarang ibu cenah Pak Hajat mana ibu hajatna as Syah tarik sekali kedeng nyero bayune pilih mana sote atine ular baleran atine ular baleran ada si mega menu rangiling ama sisi kene ganyawang orang tiga dulu kelingan kebecikan ya narkono syakon banyak dapat rawan kating are wong bagus asik tekone kisos keling gedong jarang banyak milih karena mana wong berbandingkan dajana tuara kurang dekat kadang etiponge pajang Allah balong-balong anaknya sing gawe bingung jamu kuning berlawas kata maning berlawas kata maning jamu alas balimanan berlawas kolak kedanan berlawas kolak kedanan terirawang kolentang gabang goyati korang tangan korang apangan koletising hewan maning koletising hewan maning wakul kayu capane wadah pengaruh Mister sekali aduh joro bayune milir mana sote atine mular baleran gunung digawe sawah angya temen banyunane angya temen banyunane ya mas
bocone Batar putih Batar putih Batar putih Wis ning panggung Rekane senara mame Gelot poele sedono Sesuloko Pada lencing Sewalan rasa lepora Ayo kuning warna minus lamun nasi maring mami lamun nasi maring mami jangan suka rekoje Samsung pelingan kota Jakarta pelingan kota Jakarta jangan suka gapura langsung jangpetan karo nafsu sebelum bukti kelawan nyata jorok aku negeri Bandung hei man gamalan ya kan dadaku ya para lu ada jemar kemuranan sakrang gunung cenah eyong oyeyong jorok aku oyeyong eyong gara orang asida moli eyong oyeyong eyong dia para lu oy eyong ada jemar dan kemuranan oy oyeyong iya gaman oy adanya jangan eyong sada yang iring lagu oyeyong eyong ala dede oyeyong eyong sada yang iring lagu oy barandang oyeyong gara-gara kade kameramen dia majalaya satoros nakau makan oyeyong eyong Rama apa oy abisa daya oy dang tos kireng yang kemakan oy Ate dede dang tos kireng yang kemakan hoy hoy sanes damai oyeyong eyong Gerano haripi sajakan dano atasna kacana sayogi eyong oyeyong eyong kadieu sanes baik ibu hajat nakira wasono oy waktosna sakedap deui kadieu bah ada dede waktosna sakedap deui oyeyong eyong oy galin demam oy gara-gara ibu aja gara-gara apa aja kadieu sorot panganan eyong yakin sorot tino suci eyong sing aku ramah
sama siasati ye oi ada jasa sama siasati oi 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 yong gomolarama oi yong ye gara-gara boyong oi ye depawana oi gadangan jadi patah wah joroknya gue negeri Bandung kemana aja dana ya gana dada go ya para lo dada jemara porana gara-gara orang Aceh Kopa gara-gara orang Aceh Damoli dada jemara porana yong oi yong yong oi Majapahit negeri resmi tempat nama para wanita ahli seni Niano suci ngajong-jong budaya bangsa bahajat budaya bangsa sok walon diajar jamu alas generasi muda jamune kuning wis lawas ketemu maning jamu alas paling mana wis lawas gula kedanan wis lawas gula kedanan wis lawas gula kedanan Majapahit negeri resmi tempatnya para wanita bapak hajat tempatnya para wanita ahli seni anu suci ngajong-jong budaya bangsa ngajong-jong budaya bangsa lawan bodas lawan bodas merah dewi rumah dewi biru sisina Meka walas Meka hemat ajak kalau tegak tarima ajak kalau tegak tarima Botiris para besi ngalah orang di koran geningan abang titis tulis diri donggara diri seorang salali lali mangan tuker
ahli seni anu suci ngejunjung budaya bangsa ahli seni anu suci ngejunjung budaya bangsa pintu tutup molan konang di kawian sudah gampang orang hirup kumalendang orang hirup kumalendang di dunia molas numpang ngarosep kabeker bingung nyolam rasa kartunggaran nyawa orang kaya rantayan dedekaman rantayan awan rantayan dedekaman mana penting mah buat petiker siapi jambling kantona bentang gagal bentang barana cahaya bulan mocorong jangan ukur ngoyong jangan ukur ngoyong jangan ukur ngoyong sore-sore lain naun-nawi ranca beren Italia lain baca diri lain baca diri baca duit di bageran temu di kasenian pamilikeun ngalenyepan dan syukur resepan lebih bermangku dipatikan cici abdi malih diganggu bade toho kanu iji abdi malih diganggu bade toho kanu iji salimut nyampai ka cukang kareketan sasarengan sakemot jamana ka tukang rarang ketan sasarengan panasek mah panasek gerak kadengan gara masjid maridai gara masjid maridai panasek gerak kadengan gerangannya nyari dai mana segera kadang gerangannya nyari dai itu tutung lakona dikawihan sejadambang urang hirup kumalana di dunia pola tumpang di dunia pola tumpang malela dia ngopalang dia ngopagerjayanti dia ngopagerjayanti munir pulang kapala kurang silih beliati kurang silih beliati
banjara patroman katingarin katingarin wong bagus kasih kekone Yesus Yesus kali kadang jara banyu milih badang sedih atine orang baleran godong-godong digawe sawan angin teman banyonane sok sabar romong lima romong ya kepala dia gopa kerjaya dia gopa kerjaya udah bela ulang apa hasil kuliah burung di panggung orang kerasa widi orang kerasa widi wairang di pamidangan orang kerasa wasi kapiti kata jebolan kakesan batu terapi sapetingan sasabolan ngatosan panutan sumping kayu malah ceka podong sampedang di taluaran kasar di nyalong pada medang katungkaran ngalah soroh kira regang dari nabi keparangan yang rangka orang panggang talina orang bekotkan kacil penyan kailir ka Japang sari kailir ka Japang wasari lihat sahur ajong donan pilih tapang deui patroman kadingare wong bagus kasih dekane anak-anak si mega unduh giling sama sisike teka nyawa teka nunu kalian kebecikane jamaras sewa kuning panlawas ketemu mati jamaras lawas golok kita godong digawe sawan godong digawe sawan angin teman lakonane digawe salah dorong digawe salah el teman yang lakonane nandur aja dengan ngono bae dako delengan nandur aja dengan
Ngana baik kodelengan Sesekali kedua jara banyune milir mana sate atine ular balera anak-anak si mega mendung tengiling ama sisike tega nyawang ora tega nunung kalian kebecikane yo mas kebecikane Betara putih wis banggo yang gadis bandara mami kelapong wilis widana jasolokong badal lejeng kawalan badal lejeng sawalan wong selih ora Janur gunung sakolon banjar pataman tadi ngarin wong bagus kasih tekane anak si mega menung terkili ama sisike tega nyawa ora tega gunung kelingan kebetikane gunung-gunung digawe sawah angel temen nyabanyu nane dorong-dorong digawe salah angel temen yang lakonate kena mani tanaman kita ireng sabarane bacaireng sapa arane baca ireng saparane balong-balong langkah daging sede tolong langkah elinge balong langkah daging sing ditolong langkah elinge sing ditolong langkah elinge Indramayu kota ayu pangkere ake wedine pangkere ake wedine aja seka ngarayu sing ayu ana duwene ana si mega menu tangili ama sisike mega nyawa ora tega gunung kelingan kebecikane yo mas ojo lali karo koncone jangan suka rokok cisa mesum kelingan kota Jakarta
Jakarta, kelingan kota Jakarta. Jangan suka keburu nafsu sebelum bukti kelawan nyata. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun ke hati? Gonong-gonong digawe sawah, angel teman ngelakkonane. Alah iya Eling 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 bangga eling Alah iya Ramengka nang bumi alam, Ramengka nang bumi alam. Dharma wayangan ambahe orang Cikalong, ragam daya pengawasan. Dharma wayangan baik, ragam daya ya pengawasan. Nandur jae wong Cikalong, nandur jae nang Kalongan. Ngono bae godolangan, ngono bae godolangan. Ramon jaluk padang lawe terasi, jaluk padang lawe terasi, jaluk pojok sing anak polisi. Rama jaluk padang lawe cikur, jaluk padang lawe cikur, jaluk pojok sing gede dhuwur wong Cikalong. Rama jaluk padang lawoya, jaluk padang lawoya, jaluk pojok sing anake lurah. Rama jaluk padang lawoe sambel, jaluk padang lawoe sambel, jaluk pojok sing duwete kandang. lewatena cocongoan jalanan karang